¿Cómo se llaman? ¡No sabemos, señor! ¿De dónde son? ¡No sabemos, señor! Bien, sin nombres, sin antecedentes, pero altamente disciplinados. La misión terminó. Vayan a divertirse. ¡Gracias, señor! Siento mucho tener que hacer esto. Lo siento, soldados, pero solo tenemos 2 paracaídas. ¿Qué está sucediendo? ¡Que tengan buen viaje! ¡Adiós! Oye, ¿por qué demonios nos haces esto? ¡Los tengo, los tengo! ¡Vamos, vamos, sube!